very good morning, ladies and gentlemen, boys and girls. So those of you tuning in, the vitfm.com.fj. E, vakayadra mada, vakayadra mada vei ira na wekadatou ra sema tu mai vavalagi na mataka nikua. Io. Mai, Williams. Io, ra vakayadra vei kemuni mo English. Thank you for watching right now and good afternoon. Sega. Era se yakavi tu mai. Io, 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 right. And good morning. Io. Good AM, good AM. Io. Yeah, morning and to everybody. Okay, okay, matai ni sarasara mai. Kaleveti Roko, all right. Meli Seni Buluti. Right. Rogoca, I want to show you something. Qori. This is other three ladies. Yeah. Tocori mada mai na Ouch Palagi Show. Okay, kerekere, kerekere, tocori mada mai. Kerekere, kerekere, qo, Arteu. A dodonu me ratou lako, io, rau qai veidre tiko na taba ni gone rua qo. Io. Dou yalala mada vei ira. Yalala mada. Io. Io. We welcome these three ladies, so they will be performing today. Io. A talent show, eh? Io. Talent show. Io. Talent night. Talent night, talent show, it's all talent. Io. Saturday, sa qai macala kina o cei vei iratou na bulou qo. Who will be the lucky one? Who will be the crown of the crowning of the queen of the Tabana? Who will be the wife of the Losoma? Robin Lee, Robin Lee, mai New Zealand. Robin Lee Ramage in New Zealand. Make sure 25th of this month. Bring the cake. Late marama, yadra. Okay, vei kemuni na keitou, vakabauta ni dou ni sa ra live tiko me dua na gone lewa sa oti, sa ra ratou tu na gone lewa. Qo ratou mai ni tu vulagi tiko, sa ratou kerea me ratou sarava tu mada ga na Ouch Palagi Show. Ena mataka nikua. Okay, ouch. Io. Okay, qo sa vakadeitaka oti ena dua na gauna. Right. Au na kerea mada ga vei iko ena mataka nikua ni ratou tiko na noda gone lewa. Io, ratou na veivuke dredre. Raica, ni focus mai vei keitou, ni kakua ni focus mai na noda gone lewa. Blur taki ratou. Okay. Ouch, vakadeitaka mada ena mataka nikua. Io. Na vosa qo. Right. Era kaikaila na maqe ena loga ni veijaina. Io. Io. They shot the monkey inside the banana. Okay. Ena gauna sa toso voleka kina o taukei ni veijaina. Io. Qai raica o koya ni tolu na maqe gone. Io. Kei na rua na maqe qase. And when they came close, the man of the banana, io, he could see the monkey, of all the monkey, they monkey each other inside the monkey field. Ena levu nodra marau, ena levu nodra reki ni sa dreu tu na jaina. Io. Era veimaqemaqeti na luve ni maqe vata kei na tama ni maqe. All the monkey was celebrating when there is a lot of banana in the banana field. Io. So the small monkey, the big monkey said to the biggest monkey, yeah, "You happy with the small monkey, so it can be happy the monkeys of all the monkey." Yeah. So if you're watching, yeah, you watch the monkey. Always the monkey. All the watch the Okay, okay, vaqo, okay. Kena ikarua qo, kena ikarua qo, vakasama. Okay, era dau rere, era dau rerevaka na namu na iboi ni kuvu ni namu, roro sara. Io. All the mosquito are afraid of the mosquito's breath. Yeah. Oh, yeah. Vaka qo, e luluvu vakalevu na lomaqu. Io. Se tagi na yaloqu. Baleta. Demesi, demesi. Ni vakanananu. Demesi, kerekere. English, kerekere. E luluvu vakalevu na lomaqu ka tagi, se tagi yaso, io, ena levu ga ni noqu vakanananu. All my spirit was flooded. Yeah. In my mind was one is fertile. E, sa kerekere tiko mai o Delai Junior. Io. Ouch, me ratou mai gunu ti roti na marama. Ouch, okay, Lorima. Io. Ouch Vunimono, ouch Rewai. Okay. O ira gone e dau cana uludra ena chocolate cake. Qori. All the children, yeah, mad in the chocolate cake inside. Yeah, right, all right, okay. Ena noqu tu taudua qo e Newtown. Qori. E, ena noqu tu taudua qo. Ena noqu tu taudua qo e Newtown. E sa votu mamaca tu ga mai vei au na matadratou. When, se na siga cava beka me na caka kina na soqo. When my single life is lonely in my own room, yeah, my mind spread on the air, yeah, and look upon the child of my life. Yeah. But eventually, when I'm thinking of my child, yeah, at the back of my child is the mother of my child. Yeah. Okay, Andrea Josie, what a lovely smile from those queen team. Yeah, right. Hands together. Okay, ouch. Vakadeitaka mada. I remember when I went to Togovere, Rakiraki in Ra. First thing, the word came out from Deborah's mouth is, "Daddy, can I have another sister?" Na vosa qai tukuna vua. Io. Au kaya vei koya, "Come quick to Suva." Come soon. Hurry up. Come soon. Ei, o Matt Sigacama, e na vinaka, me ratou mai Katalu Parale na marama qo. Io. I Waibau, Naitasiri. Woo! Ya, Jamu Jinja, Jamu Jinja. Ke ouch. Jamu Jinja. Ouch. Vakadua tale mada. Me oti sega vei iratou na nodatou gone yalewa, iratou na nodatou vulagi toka e tiko. Na ratou na me ratou mai titaki ena mataka nikua. Na nomu sa cabe cake yani ena rumu ni hotel mai Hawaii. Io. Nomu sa raica na marama ni Togovere ni yani taka toka na nei sulu. Kei na cava iko tukuna vua. Ladies and gentlemen, right. Io. As I was approaching the Kamuela Inn Hotel in Hawaii, io, back then I was a dancer. Right. Dancer. I went with my girlfriend. Yeah. Right. Oh, yeah. So this is the first time I came to ask her, yeah, if we could connect. Right. So I was climbing the stairs. I was climbing upstairs, yeah, yeah, and I could see the laga of the katuba. Yeah. This girl was yarning. Buniga likes this three queen. This three queen. And who was this girl? Yeah. This girl was my girl. Is, yeah, Sarah. No, no, no. So I came into the room. Yeah. To maybe you want to go. So when I came inside the room, yeah, right, I grabbed the hand and I look in the eyes. I said, "Sarah, yeah, can you spend the rest of your life to my life to let life each other?" Yeah. Right. And you know, yeah, one answer she told me. Yeah. She said to me, yeah, yeah, "Go out, yeah, you black face." Yeah. From then, yeah, till now, right, this black face, oh, yeah, is Deborah's dad. Yeah. And the lady who told me black face, yeah, is the mother of Deborah. Yeah. Ouch. E, vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ka vakanuinui vinaka tale vei iratou na girls, ratou tiko ena mataka nikua. E lalo mada ga vakadua na live stream. E sureti vei kemuni. Sega o iko. Iko vakaoqasi. E, qai namaki iratou ena siga nikua. Donu. Vakanuinui vinaka ena vuku ni qaravi tavi vei kemuni kece sara. Ouch, ouch, ouch. Mai. Ananiasa, mai. Mabibi ga vei Tekiteki Purple. Tekiteki Purple. Ananiasa. E, qo na Viti FM e kamica. Qai kaci. Ia, vinaka vakalevu turaga kei na marama, sa i koya na noda Ouch Palagi Show, nanuma dua nomu like, dua nomu heart, share taka. Kakua ni guilecava, gole sobu yani ena vuku ni Tebara Festival. Io. Raica na totoka vakaoti ni bulou ratou qo. O cei tale na sega ni via lai kaila? O cei tale na sega ni via lai vodo ramalili? Io. Ni ko yaco yani o na raica na buniga qo. Io. Ena va vei iko na barbecue mai Tebara. Ke cava na gauna eda na veirogoci tale kina. Mai, cava, cava, ena vukudratou na marama, ena vukudratou na goneyalewa. Io. E sa deu, io, dou bula mai na marama, io, ka tiko ga qo na rehearsal ni opening ceremony Rugby League World Cup 2022. Man. I Hull, England. Yeah. Era vinaka Kapsai, ratou sa vakayadrati tiko na goneyalewa ena mataka nikua. Ena vukudratou na goneyalewa, io, na ratou mai Korovulavula, na cava e duidui kina na nodratou roka ni tekiteki, kei na vanua e dui caba kina, e rua ena mawi, io, ka dua ena matau. Okay, na keda kila vinaka na itekiteki. Qori. Ni mawi e sa na cava? Sa na mawi. Sa na mawi. Sa na mawi. Koya sa na mawi galala. Single. Matau. Sa osooso. Sa osooso. Kena ibalebale, there's no more explanation. Just look at the tekiteki. Qo na itokani Rocks Nabuta, Ouch Mama. Ei, qo Kurumudu. Mataka da qai sota tale.